Léif jonk Fuerscher, De Fonds national de la recherche ënnerstëtzt den nationale Concours Jonk Fuerscher schonns zënter ville Joren. An ech free mech dann och ëmmer ganz besonnesch drop, fir kënne bei der Präisiwwerreechung derbäi ze sinn. Wéi der wësst, ass dat dëst Joer e bëssen anescht gaangen. Mir mussen dat vun doheem aus maachen. Ech sinn awer perséinlech all Dag a Kontakt mat Fuerscher a ville vun hinne schaffe ganz aktiv dorunner, fir de Coronavirus kënnen Meeschter ze ginn. Et brauch nämlech Fuerscher, fir ze verstoe wéi de Virus funktionéiert, wéi Traitementer a Medikamenter kënnen entwéckelt ginn an esouguer vläicht oder hoffentlech schnell e Vaccin. An och wa mer dëser Kris wäerte Meeschter ginn, esou sinn et nach aner grouss Defien, déi d'Mënschheet wäert meeschtere mussen an deenen nächste Joren, d'Klimakris, d'Ofhuele vun der Biodiversitéit, d'Resistenz op Antibiotika an nach anerer. A fir all déi Problemer unzegoe brauch et d'Sciencen, do brauch et Fuerscher, do brauche mer Iech. Ech wënschen Iech vill Erfolleg an deem Sënn op Ärem zukünftege Wee, vläicht als Fuerscher, als Scientifique. An op alle Fall felicitéieren ech Iech fir beim Concours Jonk Fuerscher matgemaach ze hunn an ech felicitéieren Iech fir Är Präisser.